Ouch! My uncle is killing me. Ah! Your uncle is killing you? You want me to call the police? No, you don't have to. It's alright. It happens all the time. Really? Yes. Why? Look, it's so painful and it's swollen. That's an ankle, not uncle. You give me a heart attack. คำว่า ankle กับ uncle นะคะ แตกต่างกันแค่เสียงเดียวแต่ความหมายผิดกันไปไกลเลยค่ะ ankle ankle แปลว่าข้อเท้า uncle แปลว่าลุง แบบนี้นะคะเสียง A กับเสียง U ค่ะ Alright it's not uncle it's an ankle โอเคคำว่าข้อเท้าพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงบอกครูจุนด้วยนะคะ